chi gadw cyfrinach? Shh. Croeso i Drws Y Bac Merlin. Mae'r ddrama ffantasi yng nghanol I ail gyfres, bydd y criw yn saethu am 7 mis. Rhywfaint o'r amser yn Ffrainc, ond heddiw maent yn Reforest ger Caerdydd. Mae'r studio yma yn enfawr. Mae hwn yn un o 2 Uned, ddim cymaint â ni, Uned 5, joc. Sawl set arbennig gilydd, maen nhw mor agos at ei gilydd. Gewch chi weld nawr, stafell wely Merlin fyna, a wedyn draw fyna, stafell wely arall, golygfa arall. Mae e gyd yn ffug iawn, ond eto yn realistig. Tu ôl o fi fan hyn, stafell llawn hyd a lledrith. Cartre Gaius, sy'n cael ei chwarae gan Richard Wilson yn y gyfres. Mae rai gweud mae'r set yma yn anhygoel, maen nhw mor realistig. Mae'r manylder yn anhygoel fyd. Peth i disgrifennu fan penglog go iawn. Mae'n teimlo fel bod fi wedi mynd nôl mewn amser. Fi wedi bod ar set yn y gorffennol lle mae pethau plastig yna, ond... Chwch, maen nhw'n iawn. Yr olygfa sy'n digwydd yma heddiw yw un o'r golygfeydd yn Llys y Brenin. Mae'r prif cymeriadau I gyd yma, felly gen I weld. You know the whereabouts of the crystal? I believe so, sir. I see. How did you come by this information? In my capacity as physician, I have dealings with many people. They hear things, sire. Right, fel chi'n gweld tu ôl fi, maen nhw'n gosod ac yna ailosod y set ar gyfer y olygfa nesaf yma. Golygfa fydd yn y pen draw ar y sgrin am 30 eiliad. Digwydd bod mae'r prif cymeriadau I gyd yn yr olygfa yma. Mae'r set yn edrych yn realistig iawn, ond... Dyn nhw ddim. Mae'r prif gymeriadau I gyd yn ôl ar gyfer yr ail gyfres, gyda nifer o actorion gwadd yn ymuno nhw ar gyfer ambell benod. Beth felly gallwn ni edrych mlaen ato fydd yn wahanol eleni. Everything's moved on with in terms of the characters. It's taken bigger steps in terms of the characters' journeys towards their means of the legends that we know that they are. And it's also a bit darker as well. Okay. It's still got that humour, but things get quite dark, especially towards the end. So it's a lot to look forward to. Edrych mlaen yn wir. Mae hi'n ddwrnod arbennig ar y set i'r actor Richard Wilson, gan mai heddiw yw ei ddwrnod olaf. Dangos faint maen nhw gyd yn meddwl o Richard Wilson. Maen nhw gyd fel teulu a bach yn drist. Bod yn gorffen, ond na ni, da iawn Richard Wilson, ti'n chwarae Gaius. Wedi benni. You just filmed your last scene, you're wrapped for the series now. How does that feel? It feels, well, because I've got another job in the theatre at the moment, it's sad, but also a bit of a relief. Right. Have you enjoyed your time filming in Wales? Very much, yes. How long have you been here? Well, off and on, well, quite a lot, since this is the second series, obviously. We do 13 episodes, so a lot of time in Wales. I've heard something about your shoes as well, sorry. My shoes are interesting because inside these boots, there's a pair of Nikes. Wow. If I undo the lace for you, So you've got the comfort? Yeah, well, because the old feet, you see this? There is the Nike peeking through. Mae sgidiau fforddi eraill ar gael. Cyfle i'r cast o'r criw dorri amginio a chyfle I fi felly fynd I fusnesu yn adrannau eraill y set. Adran o props, un o'r adrannau pwysig am ar Merlin. Maen nhw wrthi yn creu props sy'n ei nhw edrych yn hun fan hyn. Un o'r gyfres gyntaf sy'n cyfleu'r cyfnod. Neis iawn. Da iawn, rhaid yna fanna. A wedyn rhywbeth arall, pan maen nhw'n defnyddio rhywbeth o green screen neu screen werdd, dyma sy'n cyfleu beth sydd yn yna i'r actorion. Felly, mae hwnna'n holl bwysig fanna, a maen nhw angen hwn i'r set, ti'n meddwl, felly... Oh, can you Nes I drio, ond... Oedd e'n mynd I helpu, felly. Pidwch trio hyn gytre. Oh! How? Mae'r criw bron o gorffen saethu i'r ail gyfres sy'n argoeli I fod yn dwyllach, gyda mwy o effeithiau arbennig na'r gyfres gyntaf. Erbyn gorffen saethu, bydd bron I 1,500 rôl o ffilm wedi ddefnyddio. Na ni, chi wedi cael cibolog trwy Drws Y Bac Merlin. Cast y chriw neis iawn, a bach o hyd a lledrith fyd. Shhh.